Matteuse evangeeliumi 27. peatükk, salmid 1 ja 2. Aga vara hommikul langetasid kõik ülempreestrid ja rahvavanemad Jeesuse kohta otsuse, et ta tuleb surmata, ja viisid ta aheldatult ära ning andsid maavalitseja Pilaatuse kätte. Tässä todetaan aika lyhykäisesti sitten, että aamuvarhaan eli kun aurinko nousi, eli heti 6. Varakult hommikul siis kella 6, kui päike tõusis, nämä ylipapit ja kansan vanhimmat kokoontuivat sinne temppeliin, sille alueelle, missä tämä Sanhedrin kokoontuu. siis need ülempreestrid ja rahvavanemad kogunesid sinna templisse Tuomitsee Jeesukselle. Jeesuse üle kohut mõistma. Se on se virallinen oikeus. See on nüüd see ametlik või seaduslik kohtuprotsess. Mutta ikään kuin nämä esioikeudenkäyttö, tämä esitutkinta oli antanut sinne sitten heille sen materiaalin. Aga siis need eeluurimised olid andnud neile selle materjali, mille alusel seda kohtuprotsessi nüüd pidada. Sanhedrinissa siis oli 70 plus 1 jäsentä. Sanhedrinis oli siis 70 plus 1 liiget. Mutta juutalaisen lain mukaan Sanhedrin on päätösvaltainen, jos 23 jäsentä kokoontuu. Aga otsus jõustub ka siis, kui vähemalt sellest 70-st 23 liiget tuleb kokku. Ja on mielenkiintoista, että juutalaiset, siis tutkijat, jotka tutkii tätä, eivät ole kristittyjä, vaan kun ne tutkii tätä, he ovat sanoneet, että siinä ei ole ollut todennäköisesti mukana fariseuksia, vaan siinä on ollut ne muut. Ja need, kes on siis juutidest ajaloo uurijad nüüd, mitte kristlastest, vaid juutidest ajaloo uurijad, nad on öelnud, et ilmselt ei olnud seal seekord kohal variserid. Mutta nyt siellä on yksi ongelma. Ja nüüd on seal üks probleem. Juutalaisen lain mukaan Juudi seaduse järgi kuoleman tuomiota ei saa julistaa eikä laittaa voimaan. Juudi seaduse järgi surmaotsust ei saa viia ellu. Samana päivänä kun syytettiin. Samal päeval, kui on esitatud süüdistus. Siis laki sanoo, että kun joku tuomitaan kuolemaan, niin sitä ei saa julistaa voimaan samana päivänä, kun se tuomio on annettu. Seadus siis ütleb, et kui kellegile on nii-öelda esitatud süüdistus, siis teda ei saa surmaotsust ellu viia samal päeval, kui tema üle on kohut mõistetud. Heillä oli sellainen käytäntö, että siinä oli 40 päivää tuomitulla oikeus ikään kuin tehdä valitus. Siis neil oli selline nii-öelda tava, et 40 päeva oli siis sellel süü alusel õigus nagu siis appelleerida. Sitten heillä lakissa sanoo, että tuomiota ei saa julistaa sabatin aattona. Siis teine seadus, mis on kirjutatud, et siis seda surmaotsust ei saa täide viia siis sabati ajal. Hei, mikä on menossa? Ja mis praegu just käimas on, mis hetkes me oleme? Se on perjantai aamu noin kello 6-7. Siis see on praegu reede hommik, kusagil 6-7 aeg. Mikä se on? Mis see on? Se on sabbatin aatto. See on see sabatile eelnev päev. Sillä perjantai iltana kello 6 vaihtuu vuorokausi ja alkaa sabat. Ehk siis sellel reede õhtul kell 6 vahetub päev ja hakkab sabat. Muistakaa, mä aina tätä muistutan, muistakaa nyt. Siis ma alati seda tuletan meelde, et pidage nüüd meeles. Meillä vuorokausi vaihtuu yöllä kello 24-000001. Siis meil päev alati vahetub siis südaöösel, kui kell on saanud 12 ja hästi palju nulle ja siis 1. Meillä päivä loppuu ja alkaa siis vuorokausi keskellä yötä. Siis meie jaoks päev lõpeb ja hakkab uus päev keset ööd. Mutta Israelissa se loppuu ja se alkaa 6 illalla. Aga Iisraelis see lõpeb ja algab kell 6 õhtul. Ja tästä se johtuu, kun länsimaalainen laskee niitä päiviä, että milloin se on se 3. päivä, kun hän nousi ylös, niin ne ei saa oikein tulosta siellä. Ja sellepärast on lääne inimestel probleem, et kui nad loevad neid päevi, et kuidas ta siis 3. päeval üles tõusis. Se johtuu siitä, että meillä on väärät päivät. Ja sellepärast, et meil lihtsalt on valed päevad.
Kun me laskemme luulen niin, että se menee niin kuin meillä menee. No, sest me kujutame ette, et see oli siis nii, nagu me oleme siin harjunud. Ei mene. Ei ole nii. No nyt on siis perjantai-aamu, joka on sapatin aatto, joka alkaa kello 18 meidän aikaa. Ja nüüd on siis reede hommik, mis on siis sabatin eelnev päev. Kui sabat hakkab kell 6, siis reede õhtul. Ei saa tuomita. Ei saa kohut mõista. Sitten laissa sanotaan, juhlapyhien aattona ei saa julistaa tuomiota. Seaduses on siis veel kirjas, et ka nii-öelda pühadele eelneva päeva õhtul või eelneval päeval ei tohi siis kohut mõista. Mikä on just alkamassa? Ja mis asjad just ees ootamas on? Pääsiäinen, suurin juhla. Siis sabat või siis ülestõusmispühade nii-öelda see sabat. Paasapühad, sorry. Jah. Minä välttämättä, eikö mä enää ymmärräkään. Paasapühad. Joo. Sitten sit siellä vielä laissa sanotaan eikä illalla. Ja siis seaduses öeldakse veel, et ega ka õhtul. Sitten laissa sanotaan näin. Ja seaduses öeldakse veel nii. Paitsi Välja arvatud kui Jumalan pilkasta. Jumala pilkamise korral. Ja nyt Jeesus on tuomittu Jumalan pilkasta. Ja nüüd Jeesuse üle on nii-öelda kohut mõistetud just Jumala pilkamise pärast. Ja sen takia hänet voidaan välittömästi tuomita. Seepärast ka võib koheselt tema üle kohut mõista. Jos Hannas ja Kaifas olisi löytänyt syyt hänen tuomionsa, siis jos Hannas ja Kaifas olisi löytäneet syyn Jeesuksen tuomitsemiseen, Kui Hannas ja Kaifas oleksid ise leidnud põhjuse, miks Jeesus surma mõista, niin se olisi pantu käytäntöön joskus 40 päivän. siis oleks see ellu viidud kusagil 40 päeva pärast. Ei olisi ollut enää pääsiäinen. Ja siis ei oleks olnud enam siis paasapüha. Ja silloin Jeesus ei enää olisi ollut se uhri, mitä hän on. Pääsiäisenä nimenomaan uhrattiin. Ja seepärast Jeesus ei oleks saanud ka siis olla see ohver, nimelt siis paasapüha ajal ohverdati. Mutta kun Jeesus itse tunnusti olevansa Jumalan poika, eli tavallaan tuomitsi itse itsensä. Aga kui nüüd Jeesus tunnistas ennast oleva Jumala poeg ja ise mõistis ennast süüdi, enda üle kohut, niin se mahdollisti sen, että hänet sitten noin kello 9 ristiinnaulitaan. see võimaldas selle, et ta siis ka sellel reede hommikul kusagil kella 9 aeg ka risti löödi. Mutta ennen kuin hänet ristiinnaulitaan, Aga veel enne, kui ta risti lüüakse, niin nyt juutalainen oikeus on tuominnut hänet. siis nüüd juudi nii-öelda kohus on ta surma mõistnud. Siis muistakaa, että siellä oli koko ajan, siellä oli juutalainen laki, joka koski juutalaisia. Siis pidage meeles alati, et seal oli see juutide nii-öelda kohus, mis puudutas ainult juute. Ja sitten siellä oli tämä vallottajien roomalaisten laki. Ja siis oli seal nende nii-öelda vallutajate ja valitsejate roomlaste nii-öelda seadus ja ka kohus. Juutalaiset ei voi laittaa kuolemantuomiota täytäntöön. Juudid ei võinud panna siis surmaotsust viia täide, vaan roomalaiset. vaid seda tohtisid teha ainult roomlased, Rooma kohus. Siksi Jeesus viedään Pilatuksen eteen. Seepärast ka Jeesus nüüd viiakse veel Pilaatuse ette. Ja mä en hirveän tarkkaan sitä nyt käy läpi, otan jonkun huomiot sieltä vaan. Ja ma väga nagu täpselt seda nüüd me uurima ei hakka, aga mõned asjad tõstan esile. Mä en sen takia käy sitä läpi, että se on pelkkä kumileima, siis on pelkkä muodollisuus tämä oikeudenkäynti. Siis see nii-öelda kohtuprotsess, seal on ainult selline näiline, et seal ei ole midagi väga sisulist, ei toimu enam, sellepärast ka sinna sügavamalt ei lähe. Pilatuksella on ongelma. Pilaatusel on täpsemalt 2 probleemi.
Pilatus ei missään vaiheessa usko juutalaisia. siis Pilatus mitte mingil juhul ei usu juute. Ne mitä ne juutalaiset väittää Pilatukselle tämän miehen tehneensä, niin ei Pilatus usko. Siis mida iganes need juudid nüüd ütlevad, et Jeesus on teinud või ei ole, siis Pilatus seda tegelikult ei usu. Olihan siellä Pilatuksellakin omat agentit ja tyypit, joilta se kuuli koko ajan, missä mennään ja mitä tapahtuu. Sest loomulikult on Pilatusel endal ka igasugused agendid ja uurijad, kes kogu aeg kuulevad ja informeerivad teda asjadest, mis toimuvad. Hän tiesi, että tämä on pelkkä teidän keskinäinen riita. Ta teadis, et tegelikult see on ainult nende juutide omavaheline siis tüli. Ja nyt jos oikein tarkkaan käydään nämä Raamatun kertomukset läpi roomalaisen oikeuden valossa, niin huomataan, että Pilatus kaikilla tavalla yrittää todella päästä irti tästä jutusta. Ja kui nüüd vaadata siis selle Rooma nii-öelda õigusmõistmise silmade läbi, siis paistab igalt poolt välja see, et Pilatus lihtsalt proovis kogu sellest jamast vabaneda. Ja Pilatuksella on myös siellä ongelma nimeltään Prokulla. Ja tal on siuke probleem ka veel seal nimega, kas siis Prokulla. Prokulla on Pilatuksen vaimo. See on Pilatuse naine. Priskilla on see eesti keeles. No niin. Se on käännetty Miksi se on käännetty? Ma mõtlesin, et see on mingi amet. Siis Priskilla on eesti keeles millegi pärast niimoodi tõlgitud. No, mutta sitten Prokulla se on siis, olkaa sitten, se on tuolla. Prokulla on ka hea nimi. Hei, no ongelma on se vaimo siis. Ja probleemiks on nüüd see naine. Vaimo oli nähnyt unen. Siis ta naine nägi und, nägi nägemust unes. Ja vaimo tiesi, kuka se mies on. Ja ta naine teadis, kes see Jeesus on. Ja vaimo sanoi Pilatukselle, älä koske siihen pyhän miehen. Siis ta naine ütleb Pilatusele, et ära puuduta seda püha meest. Mutta Pilatus oli toinen on. Tämä oli ensimmäinen ongelma, että hän ei uskonut niitä juutalaisia. Esimene probleem oli Pilatusel see, et ta ei uskunud absoluutselt neid juute. Toinen oli se, että hän oli mennyt mokamaan aiemmin juutalaisten kanssa. Ja siis teine probleem oli see, et ta varem oli sattunud siis juutidega nagu mingitesse jamadesse. Hän oli mennyt temppeliin ja ryöstänyt temppelirahaston. Ta oli varastanud siis templi nii-öelda rahalaeka. Ja rakentanut sillä viemärilaitoksen, akvaduutin. Ja oli ehitanud siis oma mingi akvedukti selle templi nii-öelda varadest. Ja tästä juutalaiset olivat suuttuneet. Sellepärast juudid olid tema peale pahased. Ne oli valittaneet Pilatuksesta Roomaan keisarille. Nad olid ka siis nii-öelda Pilatuse kohta esitanud kaebuse Rooma keisrile. Ja keisari antoi varoituksen tästä Pilatukselle. Ja keiser andis ka Pilatuselle siis hoiatuse või noomituse selle eest. Ja nyt jos hän saa toisen varoituksen. Ja nyt kui ta saaks siis teise hoiatuse, se on pois virasta. Siis ta oleks ametist ka lahti. Kun luette Raamatun oikein tarkkaan. Ja kui loete piiblit tähelepanelikult neid evangeeliumi tekste, te huomaatte, siis märkate, juutalaiset kiristää Pilatusta. Siis juudid nagu justkui pigistavad Pilatust. Kun ne lähti sieltä temppelin Sanhedrin huoneesta Pilatuksen eteen, kui nad lähevad sealt templi Sanhedrini nii-öelda juurest, siis lähevad Pilatuse ette. Ne tiesi, että heillä on keinot saada Pilatus puolelle. Siis nemad teadsid, et neil on oma nipid, kuidas Pilatus enda poolele võita. Ja kun ne huomaa, että Pilatus ei taivu, ja kui nad vaatavad, et Pilatus nagu pole eriti nagu nõus nendega, ne huutaa Pilatukselle, et ole keisarin ystävä. Nad hüüavad Pilatuselle, sa ei ole keisri sõber. Se tarkoittaa, että jos nyt et tee meidän mukaan, niin meiltä lähtee valitus. Siis see tähendab seda, et nad hüüavad Pilatusele, et kui sa nüüd meie tahtmist mööda ei tee, siis läheb kiri keisrile. Tämä oli hänen ongelmansa. Ja see oli nüüd siis Pilatuse nagu teine probleem. Sitten ne ihmiset, ketkä siellä olivat siellä Pilatuksessa, siellä Antonian linnan pihalla huutamassa, hänen verensä tulkoon meidän päällemme. Ja siis need inimesed, kes nüüd seal Pilatuse õue peal on hüüdmas, et tema veri tulgu meie peale, ne ei ollut siis sitä juutalaista kansaa, jotka oli Jeesuksen puolella. Siis need ei olnud need juudi rahvas, kes tegelikult oli Jeesuse poolel.
Ja mä haluan tämän sanoa teille vakavasti. Ja ma tahan seda teile kinnitada. Kristikansa 2000 vuotta on syyttänyt juutalaisia Jeesuksen surmaajaksi. Siis kristlased 2000 aastat on süüdistanud juute, et nemad on Jeesuse tapnud. Juutalaisia on vainottu lähes kaikkialla, missä kristityt on ollut vallassa. Ja juute on taga kiusatud kõikjal, kus on olnud ka kristlasi. Ja yksi syy, mihin ne on vedonnut, on Jeesuksen tappajia. Ja üks süü, mida siis juutide peale on pandud, on see, et te olete Jeesuse tapjad. Ei ollut tavallinen kansa. Ei olnud väga tavaline rahvas. Ketä siellä oli? Kes seal olid? Pilatuksen edessä juutalaisia edustava porukka oli näitä ylipappien kannattajia. Siis Pilatuse ees need, kes nende variseridega seal olidki ülempreestrite nii-öelda toetajad. Siellä oli vaan yhden ääripuolueen kannattajat huutamassa ikään kuin koko kansan äänenä. Ja seal olid justkui ainult ühe osa rahvast, ühe osa esindajad hüüdmas justkui kogu rahva eest. Ja toinen porukka, mikä sinne oli tietoisesti tarkoituksella kootu, oli Barabbaan kaverit. Ja teine hulk rahvast, kes sinna teadlikult oli kokku kutsutud, olid Barabase sõbrad. Tämä kaikki oli juonittu, ei kuulkaa, tämä oli niin kuin käsikirjoitettu. Ja see kõik oli justkui ette juba valmistatud ja valmis kirjutatud, kuidas need sündmused peavad minema. Ne oli ottanut huomioon sen, että Pilatus saattaa tehdä sen, mihin hänellä oli oikeus nimenomaan pääsiäisenä. Ja nad justkui olid ka valmis selleks, et Pilatus võib teha seda, mida tal siis paasapüha ajal on õigus teha. Ja se Pilatus käytti sitä yrittääkseen vapauttaa Jeesuksen. Ja ta kasutas oma õigust ja üritas ka sellega siis vabastada Jeesust, lasta Jeesus vabaks. Mutta kansa ei suostunut, siis siellä oleva porukka. Aga see seal olev rahvas siis ei olnud sellega nõus. Vaan ne huusi, että vapauta Barabbas. Vaid nad hüüdsid, et lase Barabas lahti. Vapauta se terroristi. Et vabasta see terrorist. Ketkä siellä huusi? Ja kes need hüüdsid? Ei huutanut kansa. Ja see ei olnud küll see rahvas. Siellä oli Barabbaan oma porukka. Seal oli Barabase sõbrad. Lopputulema on se, että Pilatus ei voi mitään muuta. Lõpptulemus on see, et Pilatus lihtsalt ei saa midagi muud teha, Vaan hän pesee kädet. vaid peseb ainult käed. Se on roomalainen oikeudellinen toimenpide, siis se on ihan juridinen toimenpide. Ja see on siis Rooma täitsa juriidiline nii-öelda tegevus või traditsioon. Hän pesee kädet ja sanoutuu juridisesti irti siitä. Ta peseb oma käed ja siis juriidiliselt ütleb ennast sellest olukorrast lahti. Meillähän on samanlainen käytäntö kans olemassa toisella tavalla. Meil on ka siis sarnane asi olemas, aga teisel viisil. Voidaan jättää hallituksen pöytäkirjaan eriävä mielipide. Me saame jätta siis valitsuse siis kuidagi lauale või sellesse märkmetesse oma erinev seisukoht. Mutta se ei vaikuta päätökseen. Aga see ei mõjuta otsust. Pilatus pesi kädet ja jätti eriävän mielipiteen, Siis Pilatus peseb käed, ta andis mõista, et ta on eri meelt, mutta silti suostui juutalaisten tahtoon. aga nõustus siiski juutide tahtega. Tässä tapahtuu paljon asioita, joita nyt ei voida käydä läpi. Siin juhtub veel palju asju, millesse kõigisse me ei jõua, Mutta mä toivon, aga ma loodan, että te ymmärrätte, että se varsinainen, se juridinen oikeudenkäynti, se oli niiden juutalaisten omaa oikeudenkäynti. aga ma soovin, et te mõistaksite seda, et see tegelik nii-öelda kohtuprotsess oli juutide oma kohtuprotsess ja nende oma seaduse järgi. Ja sielläkin viime kädessäkin, että kuka Jeesuksen tuomitsee, on Jeesus itse. Ja lõppude lõpuks see, kes ka Jeesuse üle kohut mõistab, ongi Jeesus ise. Ei saatana, Ei ole saatan, ei mikään henkivalta, ei mingi muu meelevald, ei kukaan vastustaja, ei mitte ükski tema vastane, ei Hannas, ei Hannas, ei Kaifas, ei Kaifas, ei Sanhedrin,
ei Sanhedrin. Ne vaan laittoi täytäntöön sen, minkä Jeesus itse sanoi. Nad vaid viisid täide selle, mille üle Jeesus ise kohut mõistis. Ja tämä tavallaan, niin kun täältä keittiön kautta katsoo tätä asiaa, niin tämä korostaa nimenomaan hänen valtaansa. Ja kui nüüd köögi poolt justkui vaadata kogu seda sündmust, siis see tegelikult tõstab veel enam Jeesuse enda meelevalda. Siksi Jeesus sanoo, Sellepärast Jeesus ütleb, ei kukaan minulta sitä henkeä ota. et mitte keegi ei saa minult seda võtta, Minä annan sen itse. vaid mina annan selle ise. Miksi? Ja miks? Silloin se on tapahtunut täydellisestä vapaaehtoisuudesta ja tietoisuudesta käsin. Sest siis see on ju sündinud ainult teadlikult ja vabatahtlikult, Kun hän antaa itsensä pääsiäisenä uhriksi, että ei tarvita enää muita uhreja. kui ta annab iseennast paasapüha ajal ohvriks, selleks, et ei oleks vaja enam muid ohvreid. Ja näin hän on täydellinen ja puhdas. Ja niimoodi on ta täiuslik ja puhas. Ja tämä nimenomaan kertoo siitä, että Jeesus ainoa, joka voi hänet tuomita, on Jumala. Ja see räägib meile sellest, et ainus, kes tema üle võib mingit kohut mõista, on Jumal. Ja ainut, joka hänet tuomitsi, oli Jumala. Ja Jumalan ainuke, poika. kes tema üle kohut mõistis, oligi Jumala oma poeg. Tämä antaa semmoisen valtavan merkittävän taustakuvan pääsiäistapahtumille. Ja see annab selle tohutult olulise tähenduse ja sisu kogu ülestõusmispühade sündmusele. Edellisellä kerralla mä sanoin, että Getsemani on tärkeä. Eelmine kord ma teile rääkisin, et Getsemani aed on tähtis. Getsemanissa Jeesus suostuu osaansa. Siis Getsemanis Jeesus on nõus oma osa täitma. Hän suostuu synniksi, Ta on valmis saama patuks, eli eroon isästään. ehk siis olema lahutatud oma isast. Synkin juttu hänen elämässään. Hän on erossa isästään. Siis see patu olukord tema elus tähendabki seda, et ta on selleks hetkeks, ta on lahutatud oma isast. Oikeudenkäynnissä hän itse lausuu sanat, jotka tulevat hänen tuomiokseen. Ja õiguse mõistmisel ta ise ütleb need sõnad, mis saavad tema kohtuotsuseks. Ja tämä, mitä tapahtuu tästä eteenpäin, Ja see, mis nüüd juhtub sellest edasi, se vaan on näiden kahden asian ikään kuin täytäntöön laitto. see on siis nende kahe suure asja lihtsalt täide viimine. Ja niihin me mennään vasta ensi syyskuussa. Ja nendesse asjadesse me läheme siis sügisel, septembris.